бір қызыл аяқтағы тұтқаны ақ сүтікшей, екі қызыл аяқтағы тұтқаны ақ сүтікшей, үш қызыл аяқтағы тұтқаны ақ сүтікшей, төрт қызыл аяқтағы тұтқаны ақ сүтікшей, бес қызыл аяқтағы тұтқаны ақ сүтікшей, алты қызыл аяқтағы тұтқаны ақ сүтікшей, жеті қызыл аяқтағы тұтқаны ақ сүтікшей, сегіз қызыл аяқтағы тұтқаны ақ сүтікшей, тоғыз қызыл аяқтағы тұтқаны ақ сүтікшей, он қызыл аяқтағы тұтқаны ақ сүтікшей, он бір қызыл аяқтағы тұтқаны ақ сүтікшей.